өзімді туған ауылым, бақытым болып ұшса күн. Алдымнан шығар таң нұры, балалық шағым өтті ғой, өзіңде шіркін қусағым. Көтерер көкке таулым, сағындым сені бауырым. Есімнен бір сәт кетпейді, екпінді туған ауылым. Өмірдің ізде байлауын, береке байлық қойнауын, жүрсем де сенен шалғайда, туған жер саған жетпейді. Суым өлді түпсіз терең тұңғиықта, ал келіндер сүңгиік, ыстық көлім, тұрғандай шіркін-ай, ақ көңілді адамдарға нұр құйып. Ауасын айт, ауасына құмармын, нақ түбенде тұнып алар бұнар күн. Ыстық көлім маған қалай ұнаса, мен де саған бәлкім солай ұнармын. Аңсап келдім, мен өзіңді талай күн, толқыныңа баурадың ба арайлым. Сенің мына қасиетті суыңды, жанға дауа, жанға шипа санаймын. Жағалауын, жағаласам шар құрып, көрем сені бір керемет алыптай. Көрем сені бір керемет алыптай. Қара құрым қарандаршы бұл жерге, демалуға келген сонша адамды. Шағалалар шар құрады жар салып, ақ ниетті адамдарға қаншалық. Ыстық көлім жатырсың ба, жатсынбай, күтіп ал өзге жанды, күті шығарып сап, күтіп ал. Өзімде өмірдің жетегінде, өзімнен туған жерім кетемінде, жапсасыл баубақ шалы бір ауыл бар, жайқалған үш құлақтың етегінде, шақпақта бәйге төбе бағындама, алдымнан қол бұлғайды сағындама, көтеріп көкке кетті көңілімді, бас иіп туған жерге табынғанда, тартқандай тұнығыма айқабағы, көгінде құс жолда байқалады, қыратта қырмызы гүл құшақ жайып, күнімде көктем сайын қарсалады. Кетсем де бұл өмірден жырақтанып, тұрғандай балғын күнді бұлақтанып, сылдырлап күміс көмей таудан құлап, құсар бағып жатыр сұрақтар. Жіберсең өз ұлыңды еркіне тек, көздіген құсар шыңның бөркіне тек. Айналдым ауылым қасиетіңнен, жүремін өзіңді саған. Ол менің дархан далам, қашанда дархан бұрын тарқамаған. Түлетсек дала төсіңді бүрлетіп, сенедің ел ырысын арқалаған. Өзіңде байлық толып бақтарыған, мен бүгін өзің болып ақтарылам. Естісем еңбек күйін сыр төгейін, көктемнің көгілдір сәт шақтарынан. Ол менің дархан далам, ойқой далам, әлемге атыңды айтып айқайлағам. Жер жыртып егін салса түн төсіне, бақытын сол байлықтың байқайды адам. Бұл дала боз торғайлы әнді дала, бұл дала бөкен жортқан сәнді дала, кезінде қойнауынан байлық алған, бұл болма бүгін нағыз жанды дала. Жалғайды бірін-бірі белестері, алдымнан сағым ойнап елестеді. Төсінде жұсар исі аңқығаны, ол сенің қасиетің емес беді. Өзіңмен бірге жасап өтер едім. Даланда керуен көшін жетер едім. Бас иіп қасиетіңе бүгін сенің даңқыңды биіктерге көтеремін. Дәл солай көтеремін биіктерге, ырыс боп қондың мына сүйіктерге. Бусанып көктем сайын далан жатыр, осынау маңайдағы иттерге. Бола қалса бойымда, жол бермеймін оны мүлдем жойуға. Достар жайлы өлең жазу менің де, көптен бері жүрген еді ойымда. Талай рет атқып мінген талшыбық, көтер алмай қалушы еді талсынып. Қайғым болса бірге жүріп бөлісіп, бақытымды бастан биік асырған. Бір досым бар жастық шақтан жалғасқан, бір досым бар өткір жүзді алдаспан, бір досым бар қалтан қалың бос егер, жалпақтайды жаны тіптен қалмастан. Бір досым бар кербес сұлу шіренген,
тұтас күлешек, жүр десеңіз қайда болсын ілесек, әділдіктің ақ жолында тік жүріп, жамандықпен жаны қалмай күресек. Тұлпар дайын, тұғыры бар қатынат, бір досым бар, жаны жайсан азамат, бере алады көңілімен сөзімен, жүректегі кірдің дерді тазалап. Айналайын, аңқылдаған достарым, жүрім сенсін бойға қуат қосқаным, тек жүректің лүпілімен үлпеткен, сезінейі досқа деген досшылын. Сыңғыр-сыңғыр күміс үн сылдырадың, құлдырасаң сен төмен құлдырадың, күн нұрымен шағылысы байнадай, бұлдыр-бұлдыр ақ сағын бұлдырадың. Тастан тасқа секіріп бұлқынады, бұлқынады күші бар жылқымалы, бау-бақшаның кәусәрін қандырам деп, тентек қой тау бұлаға жылқымалы. Ол сүйеді даланың далалығын, сүйше сүйер туған жер дала құмын, ақ бұлағым өзіңмен біргетті ғой, ат жалында ойнаған балалығым. Шүлдір-шүлдір шүмектен шүлдір ағым, ақ бұлақ лайлансаң тұндырамын, дөңестерден шыға алмай тау мен тасқа, төмен қарап зымырап құлдырадың. Әлде сен төмендікті аңсаушымен, алдыңа жыр жертіп мен қанша барушым, қырандай биіктерде самғай тұғын, мен болсам сол биікті аңсайтын ем. Көп рахмет, автордың өз қолынан бір-бір кітап алыңыздар. Пай шыркнай, сіздердің оқуларыңызда сайлау